Damei ni Naibata ma na mangatasi haganup paruhuran, in ma na manramotkon uhur, sonai homa pikiran nasiam ibagas Jesus Kristus Tuhanta in. Amin. Syalom banta haganupan inang bapa. Syalom haganupan pemuda. Hata ni Tuhan bani panorang on ibuat humbani kitab Jesaya bindu 5 ayat 1 das hubani ayat 7. Ase baca hita secara responsoria. Hanami na parlobei, nasiam haganupan na paduahon. Jesaya 5 ayat 1 das hubani ayat 7. Buka hita. Sihol mandoding do ahu pasal na hinaholonganku, doding ni na hinaholonganku pasal pohon anggurni. Dong do pohon anggur bani na hinaholonganku bani dolok-dolok na lambutan. Ai pe ale par-Jerusalem ampa halak Juda, padalan hanima ma partimbangan pasal ahu ampa pohon anggurhu. Ai pe patugahkonku ma bannima atap aha na sihol bahenonku bani pohon anggurhu. Dokdokkonku ma hondorni ase hona gagatan ai, pasedaonku ma tembokni ase hona lotlotan. Riap hita mambasa. Tongon ia pohon anggur ni Jahowa Zebaot, ai ma ginompar ni Israel, anjaha halak na i Juda, ai ma suan-suanan haudunganni. Iarapkon do hasintongan, hape daroh do marusean, sonai hapintoron, hape na so uhum do. Ai ma hata ni Tuhan na manyapa hita. Hita sisada haporsayaon, age pe domma ongga hupakei on sebagai games di parinangon, tapi lang pala mahua ipake hanami homa bani panorang on, ase boi homa hita mangarusi aha na terjadi i tongah-tongah ni prikopta on. Nasiam inang bapa sonai homa na maposo. Pilih nasiam ma sada angka humbani angka 1 das hubani angka 9. Pitah sada. Domma? Kalikanlah dengan 4. Domma? Oke. Hasilnya tambahkan dengan angka yang pertama sekali kita pilih tadi. Domma? Dob konsi ai hasilnya bagi lagi dengan angka yang tadi pertama kita pilih. Domma? Iya, hasilnya adalah 5. Pas, iya. Age angka piga pe na ipilih hita. Misalni 1. 1 kali 4, 4. Tambah 1, 5. Bagi 1, 5. Pori ibuat hita pe angka 2. 2 kali 4, 8. Tambah 2, 10. Bagi 2, 5. Tong do 5. Hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, tontu lang pala menarik goluhta on, lang homa mambahen sada malas ni uhur, sonai homa justru sebalikni na iahap hita boi do hita mengalami ketidakadilan, ketidakbenaran bani goluhta on, janah parohkon malas pusok ni uhur. Anggo sompat hita ganupan, domma haganupan ipikiri hita matang. Ya. Domma haganupan ipersiapkon hita dear. Domma jenges perhitunganta, kali-kalita, tambah-tambahta. bagi-bagita, bahkan haganupan domma iupayahon hita. Tapi apapun yang kita lakukan, anggo hasilni dos do, tentu itu akan mengecewakan kita. Dos do ai anggo misalni hita sebagai halak parjuma, ganup domma ihitung hita aha na sihol ihorjahon hita i Jumatta, bahkan haganupan domma na sidearan iupayahon hita hunjai, tapi hasilni sama saja seperti yang tidak pernah kita perhitungkan sekalipun, tontu ai haganupan mengecewakan. Atap misalni parinangon, ya, belajar koor, ya. Ketika sudah belajar, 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 rupanya hasilnya, kata juri, tong do dos do. Ponten 5, nini kan? Tontu kecewa do homa hita. Ya, anggo boi, anggo domma belajar 5,5 ma, panaik ham ma juri, kan sonai do kan. Nah, tapi anggo dos do haganupan, baik dipikirkan dengan tidak, baik dengan diupayakan dengan tidak, hape anggo dos do, tentu itu merupakan sesuatu yang mengecewakan. On do hita ganupan na terjadi bani gambaran pokok anggur na ihatahon ijon. Diupayakan semuanya, tetapi yang terjadi adalah migar do daini. On do gambaran isi hatinya Tuhan, doding ni Tuhan, na ipadaskon si Jesaya dompak haganupan halak Israel bani panorang ai. Tuhan menggambarkan dirinya, dia mempunyai pokok anggur, ya, juma anggur, kebun anggur, tetapi domma haganupan iupayahonni, itanam i daerah na lambutan, tanah yang subur. Domma adong homa isangkuli haganupan, batu-batuni ganupan ibuati, ase ulang mengganggu pertumbuhan. Bahkan bibit anggur terbaik pun sudah ditanamkan di situ. Bahkan ihatahon ijai, ipajongjong Tuhan ai pe homa menara penjaga. Supaya apa? Supaya dipastikan kebun anggurnya itu aman, terjaga. Bahkan ibangun do homa i tongah-tongah ai pangilangan. Artini ai ase mintor taridah do homa hasilni. Pangarapan Tuhan ai boi ma jenges buahni. Hape na terjadi justru sebalikni, migar do daini. Hapeni hita ganupan, buah anggur na migar daini, yang asam rasanya, itu biasanya adalah buah yang dari pohon anggur liar, yang tidak usah diurus pun pasti berbuah, tapi rasanya berbeda dengan yang diurus. Ase hita ganupan, kecewa tumang do Tuhan mangidah ai. Domma dear irawat, domma dear ipasu-pasu, hapeni bani panorang ijai lang songon pangarapan na terjadi. Ase hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, ini adalah gambaran Israel yang sangat membuat Tuhan Naibata kecewa. Tuhan sudah karuniakan hidup yang luar biasa hu tongah-tongah ni sidea. Domma irawat Tuhan, iramotkon Tuhan goluh ni sidea, ipardiatei Tuhan do sidea sadokah on, bahkan isukupkon Tuhan do haganupan haporluan ni sidea. Tapi kehidupan mereka sangat mengecewakan. Mereka hidup di dalam kejahatan. Tuhan berharap mereka boi mambaen mispak keadilan. Tapi na ihorjahon sidea mispak kelaliman. Tuhan mengharapkan mereka bisa melakukan yang namanya sedekah, kebenaran, relasi yang baik. Tapi na ihorjahon sidea malah seakah membuat onar, relasinya tidak baik. Nah, dengan kata lain, itu sama seperti Tuhan mengharapkan mereka semua hidup kudus, tapi hidup mereka kudis, penuh dengan dosa. Tuhan mengharapkan mereka tobat, tapi tobatnya cuma sadari, dob konsi ai kumat seminggu. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, aha na terjadi bani panorang ijai, halak Israel totap do maribadah hubani Tuhan. Totap do mamberehon persembahan, galangan hubani Tuhan. tetapi Tuhan sangat tidak menyukainya. Kenapa? Karena tangan mereka penuh dengan rampasan. Tangan mereka penuh dengan darah pembunuhan, ya. Tangan mereka sangat mengecilkan orang-orang yang miskin dan juga yatim piatu. Semua merasa tertekan. Akibatnya hita ganupan, nyanyian cinta Tuhan bahwa Dia senang punya pokok anggur berubah menjadi murka Tuhan. Ihatahon do bani perikopta on, ipaturutni akhirni kebun anggurni ai, ase maseda, ase hancur. Janah bani sejarah ni hita ganupan, terjadi do homa memang maseda do kerajaan Israel sonai homa Juda bani tahun 586 sebelum Masehi. Hita ganupan sisada haporsayaon, bani panorang on ipasingat do homa hu tongah-tongahta. Hita on selaku halak na porsaya, ai ma kebun anggur Tuhan yang secara keyakinan kita lang iraguhon hita sonaha panramotion ni Tuhan ai sebagai simada pohon anggur, kebun anggur ai. Tongtong do Tuhan ai manramotkon goluhta on, memelihara kita. Bahkan ipaturutni do homa hita ase bani ianan na mumbur, berkecukupan, bahkan berkelimpahan hita ganupan. Tuhan kita adalah Tuhan Jahowa Jireh yang selalu menyediakan apa yang kita perlukan. Halani ai hita ganupan na gabe sukun-sukun hu tongah-tongahta. Anggo domma sonin do dear ni pambahenan Tuhan hu tongah-tongah ni goluhta on das bani panorang on, sonaha ma balosta dompak Tuhan ai? Berbuah do goluhta on atap lang? Berbuah do, tapi sonaha rasani, matin do atap songon halak Israel on, migar do daini? Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, mungkin isungkun hita, apalah kehidupan gambaran buah na dear ai pakon buah na migar ai? Sederhananya hita ganupan, buah na dear ai, na matin ai, yang manis itu adalah semua perbuatan kita yang bisa membuat orang lain tersenyum bahagia. Ya, halani manis daini. Tapi sebalikni, anggo migar do buahta, itu adalah simbol pambahenanta na masambor, na ihorjahon hita, na mambahen bohi ni hasomanta pe boi berkerut. Bagaimana seperti kita misalnya memakan buah yang asam, ya, kecut, lalu kemudian wajah kita pun sudah keriting, begitu ya. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, buah na migar do na ibahen hita bani goluh on, anggo idalani hita pardalanan ni goluhta dengan cara hidup yang tetap bersungut-sungut. Hita inang, ihorjahon hita haganupan horja rumah tangga, mambahen sarapan, paborsihon rumah, dob konsi ai padearhon haganupan niombah. Tapi ihorjahon hita dari pagi sampai malam dengan sungut-sungut. Ya. Buah na migar do na ipataridahkon hita ai. Buah na migar do anggo hita sebagai majelis mangkorjahon horja pangidangion, pelayanan, tetapi kita lakukan juga dengan bersungut-sungut, dengan mengeluh, dengan berhitung-hitungan dengan yang tidak benar. Buah na migar do hita ganupan na ihorjahon hita, anggo martonggo pe hita, tapi lalap lang ongga hita boi berterima kasih, bahkan mensyukuri apa yang ada dalam kehidupan kita. Lalap do hita mengeluh i tanoh on. Buah na migar do hita ganupan na ihorjahon hita, anggo pambahenanta lalap ihitung hita, janah dob konsi ibahen hita na dear, gabe songon na merasa percuma do hubere on sonai, menyesal hita. Halani pangahapta, ya, aha na dear na ai huberehon, ai ma laho pasangapkon diri. Eh, ngapain lah tadi pala kukasih sama si anu itu? Banyak kali ningku kasih itu. Ya, pargabusnya dia. Gijang roha do homa halak ni, berterima kasih pun enggak, ninta. Jadi udah dikasih, tapi masih juga berhitung-hitung, mengeluh, dan akhirnya menyesal. Itu sebenarnya juga adalah buah na migar, na iberehon hita, na ipataridahkon hita dompak hasomanta. Bahkan hita ganupan, buah na migar do anggo sompat ibere hita na dear, dob konsi ai itarik hita use humbani hasomanta, bahkan sampai melukai hasomanta. Songon sanggah mempersiapkon ambilanta on hita ganupan, taringat au bani carita hasoman, ya, sesama full timer hinan, sanggah manggidangi bani sada ianan, setelah pesta pamasu-masuon, ya, diundanglah full timer dan segala macam undangan, somal do ai kan. Dob konsi ai, halani kebetulan inang biponi bani panorang ijai harus cepat segera pulang, halani niombahni agak kurang sehat. Akhirnya dia permisi sama suhut paidua. Singkat cerita, ibere sipanganon, ibere homa amplop. Dob konsi ai mulak ma inang bipon. Malas ma uhurni mangidah niombahni, janah bani panorang ai santabi ibuka ma amplop ai. Malas tumang do homa uhurni, rejeki nomplok ma on, nini uhurni. Dob konsi ai idiloni ma homa niombahni. Nak, kau kan sedang sakit ya. Kurasa ini berkat daripada Tuhanlah ini untuk kita. Apalagi hari ini kau ulang tahun, Nak, nini kan. Ya, jadi sebenarnya nggak ada uang mama belikan hadiah untukmu, tapi inilah pasu-pasu ni Tuhan. Hubere ma holi, mamboli aha ma hita tene, hadiah, nini. Dob konsi ai iarahkonni ma homa niombahni martonggo. Tuhan, sonin ma homa bujurmu, marsibere-bere hubangku juak-juakmu, nini. Tuhan, iboto Ham do na porlu hubannami sakeluarga. Haganupan ma ihatahonni dompak Tuhan ai. Tapi dob konsi amen, tiba-tiba tok, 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 tok. Roh suhut paiduahon nokan ai. Santabi inang bipo. Salah do amplop ai. Bagal tumang do ai hubamu, nini. Jadi amplop ni pandita do ai, lang amplopmu, nini kan. Tanpa memikirkan bagaimana perasaan hasoman, mintor igantihni ma. On ma bagian ni ham, on amplop ni na legan ma on. Santabi da, maningon hujai ma homa au, nini. Ternganga ma homa bipo on mangidah na masa on. Kan sonai do kan? Ih, sonaha ma on. Akhirnya tiba-tiba datanglah anaknya, ditarik-tariklah bajunya. Mak, jadinya baik Tuhan itu sama kita, nini. Saut do iboli ham hadiah ulang tahunku, nini. Tarsonggot ma inang bipo on, gabe ihatahonni ma. Iya, baiknya Tuhan itu. Yakinlah kau, nini. Ntar lagi kita beli ya, nini. Hape anggo ididahni songon na somal do. Lang rejeki nomplok songon na ihatahonni nokan ai. Akhirnya supaya tidak meracuni haporsayaon ni niombahni, terpaksa ma ia buka tabungan laho mamboli hadiah bani niombahni. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, buah na migar do na ipataridahkon hita bani goluhta on. Anggo ibagas hita mambahen na madear, ibagas hita na marsibere-bere, masih marungut-ungut, masih hitung-hitungan, dan bahkan kita melakukan itu dengan mengecilkan orang lain, dengan menyakiti hati dan perasaan hasoman na legan. Buah na migar do homa hita haganupan, na ihorjahon hita, na ipataridahkon hita dompak keluarga homa, anggo sompat bujuran hita bani hasoman na legan marimbang anggota keluargata. Senangnya sama orang lain, sedihnya sama keluarga. Itu sama dengan kita menunjukkan hidup Tuhan itu baik sama kita, tapi kita selingkuh sama Baal. On do na ihorjahon halak Israel bani panorang ai. Ya, kadang-kadang kan begitu yang terjadi i tongah-tongah ni keluargata be. Keluarga yang sayang sama kita, keluarga yang perhatian sama kita. Tapi sipata abai do homa hita bani keluarga, bujuran do homa hita bani hasoman na i daratan. Tapi dobkonsi hita boritan, barulah mengadu-adu ma homa hubani keluarga. Hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, buah na migar do homa goluhta on, anggo manggoluh hita ibagas kemunafikan, legan i gareja, legan homa i daratan, tobat hari Minggu, kumat hari Senin sampai hari Sabtu. Ase hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, bani panorang on ipasingat do homa hu tongah-tongahta marhiteihon perikopta on, Tuhan mengharapkan kita agar berbuah manis, maningon jenges ma homa buahta ai. Mari kita semakin memakai tangan kita ini untuk menolong orang lain, bukan untuk menindas dan mengecilkan orang lain. Mari kita pakai jari-jari kita ini untuk menjadi saluran berkat, patugahkon pasal hikmat. Bukan sebalikni ipakai hita jari-jarita on laho mambahen hujatan. Mari kita pakai mulut kita ini untuk memuliakan Tuhan, bukan lagi mulut yang untuk memfitnah dan juga merendahkan orang lain. Mari kita pakai kaki kita juga untuk mencari Tuhan, bukan sebalikni malas do homa uhurta anggo daoh humbani Tuhan. Mari kita buka hati kita, hita ganupan. Biarlah hati kita dipimpin Roh Kudus, bukan dipimpin oleh kepentingan diri kita. Marilah kita bertumbuh dalam firman Tuhan terus. Ibagas Jesus Kristus do boi hita marbuah. Anggo i darat ni Jesus, aha pe lang adong na boi ihorjahon hita. Karena itu bertumbuhlah dalam firman Tuhan, bertumbuhlah dalam Yesus Kristus, bukan bertumbuh dengan media sosial. Na sipata gati mambahen pataridahkon kekerasan homa, ketidakpatutan i tongah-tongah ni goluhta on. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, mari hidup dengan tidak lagi mengundang amarah Tuhan. Dengan cara hidup kita yang bebal. Bebal berarti bukan karena nggak tahu, tapi udah tahu pun ihorjahon homa na lang dear ai. Tetapi manggoluh ma hita ibagas goluh na dear dengan menunjukkan buah yang manis i tongah-tongah ni goluhta on. Hita ganupan, mari kita upayakan selalu dalam setiap detik hidup kita supaya sekeliling kita bisa tersenyum dan merasa bahagia marhiteihon hita, marhiteihon dirinta on. Ase haganupan bapa, mulailah pimpin keluarga nasiam dengan mengajak berdoa, mengajak renungan, dan juga jadilah bapak yang selalu sabar dan lemah lembut. Yakinlah, marhiteihon goluh na sonai pe, lambin marmalas ni uhur homa inang sonai homa niombah. Nai do ka inang? Iya. Sonai homa inang. Mari hiduplah berbuah manis. Stoplah yang namanya banyak kali mengeluh. Lebih baguslah banyak berdoa daripada bersungut-sungut. Mari kita selalu dan lebih lagi untuk bekerja, berkarya dengan lebih tulus. Sonai homa haganupan niombah pe, pemuda-pemudi GKPS Simalingkar. Mari buat papa mamamu senantiasa bisa tersenyum, bahagia, bukan hanya karena prestasimu bagus di sekolah, tapi juga halani habujuronmu na marbapa, na marinang, na mampardiateihon haganupan aha na porlu i tongah-tongah ni rumah tangga. Au kemarin kurang sehat. Tiba-tiba anak-anak tahu saya kurang sehat, dipijitin kakiku, dipijitin tanganku. Na huahap mintor songon malaikat na roh mangurupi. Jadi pemuda-pemudi, ketika melihat situasi papa mama bagaimana, marilah berikan yang terbaik, supaya dengan itu mereka juga dapat berbahagia dan juga bersukacita i tongah-tongah ni goluhta on. Marilah juga i tongah-tongah hita na marhasoman, hita ganupan, biasakanlah untuk saling memuji, bukan sebaliknya saling mengecilkan dan mengucilkan. Secara khusus untuk Bapa Sintua Kasiman Saragih. Selamat Bapa, domma ijalo ham, domma sirsir ham, ipilih, itodoh selaku Ketua BDS GKPS Resort Medan Selatan. age pe PAW, ya. Tetapi hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, tontu marhiteihon hasirsiran ni Ham on, Bapa, akan diperlukan lagi banyak pengorbanan i tongah-tongah pelayanan. Mobilitas i tingkat resort pasti akan lebih luas. Halani ai pengorbanan yang namanya waktu pasti ada. Pengorbanan pikiran, bahkan perasaan, itu pun ada. Bahkan pengorbanan materi pe, itu pun pasti juga akan diminta hasirsiranmu marhiteihon mangkobaskon horja na dear ai. Tapi yakinlah, Bapa, anggo ihorjahon Ham pelayanan dengan ketulusan, lambin roh sehatni do Ham, lambin tarpasu-pasu do homa goluhmu rap pakon keluarga, asal horjahon ma ai ibagas ketulusan. Buah hati yang baik, itulah yang Tuhan harapkan. Halani ai hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, marhiteihon topikta bani panorang on, iarusuhon Naibata do hapintoran ampa hasintongan. Itu berarti hita ganupan mengajar kita juga, selama Tuhan memberikan kita kesehatan, bekerjalah, melayanilah dengan sukacita. Selama Tuhan masih memberikan kita rezeki, maka tetaplah berbagi dan menjadi berkat. Dan selama Tuhan masih memberi kita umur panjang, mari isi kehidupan kita ini dengan kualitas hidup yang semakin hari semakin lebih baik. Ase marosuh Tuhan mangidah goluhta on. Songon video on, mari kita nikmati bagaimana kehidupan seorang yang baik. Uangnya hilang, Pak. Udah, Pak, pakai ini aja, Pak. Makasih, Pak, ya. Oh iya, Pak. Makasih, Pak, ya. Oh iya, iya, sama-sama. Makasih, Pak. Ya, Makasih ya, Pak. Ya, sama-sama. Mari, Pak. Mari, mari, mari. Anak sekolah tadi kehilangan uang sehingga bapak itu yang membayarkan ongkosnya. Bu, saya hanya ada uang 3.000. Dapat apa ya? Wah, cuma dapat nasi saja, Pak. Wah, cuma dapat nasi. Nggak apa-apa lah. Saja. Ya, sebentar ya, Pak. Nggak apa-apa lah. Ya, sebentar ya, Pak. Ayamnya enak ya? Apalagi digeprek, Mas. Enak ya? Oh, yang ini enak banget. Enak banget ya? Ya, sekarang saya masih belum berani. Pedasnya itu. Pak, silakan dimakan. Enak banget. Oh iya, iya. Terima kasih. Iya. Pedasnya itu. Pak, silakan dimakan. Oh iya, iya. Terima kasih. Iya. Pak, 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 Pak. Ini aja. Pak, ini aja sudah kotor. Iya, Pak, ini kan masih baru, Pak. Iya, Pak, ini aja, Pak. Terima kasih, saya satu aja ya ini. Oh, iya. Terima kasih. Iya, hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Jadilah orang baik yang di mana pun tahu bersyukur dan tetap berbuat baik. Walau kan terkadang hita ganupan hidup orang baik tidak selalu mudah. Tapi yakinlah akan ada selalu penyertaan dan pertolongan Tuhan laho menghiasi hagoluhan ni halak na bujur. Songon aha na ipadaskon hanami nantuari bani ibadah penutup rapat Majelis Sinode GKPS-ta, sonai ma homa na ipadaskon hanami bani panorang on hu tongah-tongahta haganupan. Saya menyampaikan bahwa bangsa Indonesia ini tidak akan rusak dan hancur hanya gara-gara banyaknya pornografi dan juga penjajahan narkoba sonari on. Tapi bangsa kita akan rusak janah masida anggo halak Kristen lang be marbuah jenges. Anggo halak Kristen lang be pataridahkon sondangni i tongah-tongah ni goluhni. Anggo pandita lang be gabe pandita, tapi sudah jadi pendekar. Kalau sintua tidak lagi menjadi sintua, tapi sudah menjadi patua-tuahon. Halani ai hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, tetaplah bersinar, tetaplah berbuah mambahen na madear ai i tongah-tongah ni goluhta. Tuhan pasti akan semakin memberkati kita. Amin. Mari kita katakan semua begini, aku mau berbuah manis. Tanpa meringis, apalagi membuat nangis. Aku mau berbuah manis. Berbuat baik buat Tuhanku tersenyum manis. Martonggo hita. Tarima kasih Bapa, bani haganupan hata na boi itangar hanami bani panorang on, na mangajarhon buei hal hu tongah-tongah hanami. Sonaha panorang ni goluhnami on, maningon homa totap pataridahkon buah na majenges i tongah-tongah ni sekelilingnami. Iajari Ham do hubannami Tuhan, paboa buei do panramotionmu sonai homa pasu-pasumu. Janah torus do mangalir ai Tuhan, holongmu ai hu tongah-tongah ni goluhnami. Ampuni hanami Tuhan, anggo bani goluh on lalap hanami marungut-ungut. Lalap hanami lang mangidah panramotionmu ase na ihorjahon hanami justru ai ma mambahen borit uhurmu. Tapi bani panorang on iajari Ham do hu tongah-tongahnami Tuhan, ase sonaha hanami dear maribadah, dear homa hanami mangkaholongi hasomannami, ase ija pe hanami boi tongtong hanami pataridahkon buah na madear, sondang na humbani Tuhan, ase marhiteihon ai Tuhan lambin tarpasangap tarmulia homa goranmu. Tuhan, baen Ham ma hanami ase gabe pokok anggur na ramos buahni, janah boi homa totap ikelola Ham laho pasangapkon goranmu. Itonggon hanami Tuhan secara khusus, ai ma juak-juakmu na domma iptodoh Ham sebagai Ketua BDS GKPS Resort Medan Selatan, mengganti antar waktu tahun 2023 das hubani 2026. Pangarapannami Bapa, Ham ma homa na mamasu-masu bapa on, ase totap jorgit akulani, malas uhurni mangkobaskon aha na madear, janah boi homa ia totap pataridahkon buah na madear i tongah-tongah ni goluhni, marhiteihon hati yang tetap ikhlas tulus mangkorjahon na madear. Yakinkan kami semua Tuhan selaku halak na porsaya, totap do ihasomani Ham hanami, totap do iramotkon Ham pardalanan ni goluhnami, bahkan isukupkon Ham, bahkan ilimpahkon Ham hubannami pargoluhannami, anggo Ham do na tongtong gabe hasomannami, ibagas hanami na malayani, ibagas hanami na mangkorjahon hal-hal na madear. Halani ai Tuhan, Tonduymu na pansing ai ma Tuhan na sorap hubagas hadirionnami sada parsada. Age pe mungkin i tongah-tongahnami mandompakkon buei pergumulan Tuhan, suka duka na ilalui hanami. Pangarapannami Ham ma na totap na mangkasomani hanami, ase jumpah hanami homa solusi-solusi na sidearan marhiteihon pergumulannami, janah totap hanami marmalas ni uhur imampuhon Ham, janah totap tarlobih Tuhan pataridahkon buah na jenges i tongah-tongah ni goluhnami. Pasu-pasu Ham ma hanami sada parsada Tuhan, keluarga lepas keluarga, sebagai orang tua, sebagai orang tua lansia, sonai homa sebagai pemuda remaja, ase i tongah-tongah keberadaannami, boi homa hanami mambahen malas uhur ni sekelilingnami. Tarima kasih Bapa, maidop ma uhurmu hubannami on. Ibagas goran Anakmu Jesus Kristus, hanami martonggo hu Bamu. Amin.